Karbi Anglong District Chess Association tum chipatir pi ponsi ingdeng krep pho Karbi Anglong District Chess Championship surihini rain kora pho hanjang langso higher secondary school along jakhong ni phai troxy pen near cap ni nia pharman ke paman ponalong Sarlong Phangcho ta best students anong-eh chepalong dunlo Kicheng siarni Karbi Anglong District Chess Association amaipu uttom tokbi chunbang kirison ingtiatum chipatir pi ponsi cheng ponlo labang solong ong tungari sotum Karbi Anglong ang kang pen chipati dun labang song bong pen bukajan rong supi rong kang thier ward number sialong kido Rajan Phangcho pen premiteron piasopotami round trok pathu dun det pen pli opposition mate best student anong-eh long dunlo Sarlong Phangcho alangli non Pranab Jubilee College long first semester chali dunbong alangli ahem avar sai mi o e sitame uvi kimyang bong alangli tame chess ke pathu aning hang o alangli phanta masap anbang akira avar sai do sonte alangli aprang ansose le dununji alangli non best student anong-eh kelong dun pen apo pai na pen adonara batum aning arong chipi pon Bukajan penananterang Karbi Anglong